pies arriba, no quiero que estén los pies colgando, cabrón, hazlo bien. ¡Aiden! No, se apagó el pinche botón. Solo.
bien, Aiden, pero no me esperaste. Tienes que esperar a papá. ¿Qué tal si algo se me descompone o me caigo? Se apagó la pinche moto, pero el switch se activó el switch. Bien, chócala.